bangin lum, bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sianawmsa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang nunnuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Hello, hello, hello. Shalom, Zomi, damtek hiam uh? Hello, hello, hello. Leitung bup a om Zomite, tuni-in ah masa in ah i damtek hiam uh ci-in ah hong hopih ung ei. Zingpha, sunpha, nitakpha, Topa thupha ci-in ah, Shalom ci-in ah Topa min tawh hong nohsiat ung ei. Hello, hello, hello. Tuni takin a khatvei Facebook Live panin a kimukhawm kik dingin ah Zomite kizawn kik hangin ah a kuamah peuh in ah na na share sak un la, comment, like and share ahi zongin ah tha na na piaksak un cih a masa in ah tangko nuam hangin. Tua mah bangin ah i omna ciat ah i damtek hiam o ci-in ah zong hong hopih ung ei. I omna ciat ah Topa kepna, Topa angvanna a ngah kim dingin ah Zomi a kuamah peuh hong lamen ung cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung in. I omna ciat ah Topa thupha a ci-in ah masa in ah kihopih hang. Tua khit ciangin ah tuni ciang dong i masuan i nasepnate le Zogam maban ding, maban hoihtak le limci takin ah Topa in hong kalsuanpih toto in ah, tua sungah diakin ah Zogam Charter siksan in ah ZPCC nasepna le i kalsuannate zong lawhcinna le muibutna tampi tak kingah toto bek tham lo in ah, Zomite sungah kitangsam department tuamtuam ahi zongin ah, kicheh to ahih kei leh kikek to, i huangte kizal to in ah, i bukmunte kikhan to in ah, nasepna maban limci takin ah maban kizom thei hi cih tuni in ah diakin ah, tuni a hong en kha Zomi nu le pate tungah hong gen masa nuam ing. Tua bek tham lo in ah ZPCC nasepna le a kitangsam bangin ah cabinet tawh kithuzakna kipanin Zogam vai Zomite mah in ah thuneihna aana i neih theih nading ci-in ah Zogam phuh zawh nadingin ah i masuan zong limci takin ah a kikalsuan khawm thei bek tham lo in ah, a kitangsam tampi tak zong na kikek beh in ah, botna lianpi, vai lianpite kisem toto hi cih tuni in ah masa in ah pulak nuam hangin ah, tua mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee sungah hi ta leh, department tuamtuam ah hi ta leh, mipil misiam tampi tak kihel theih nading le panmun awng lai ahih manin ah gam le minam a vei takpi le Zomite Zogam Charter a pom bek tham lo in ah Zomi movement zaza a pom sinsen, tui hel loh Zomi hi ing a kici peuhmah suakta takin ah hong kihel thei, hong pauhuan thei hi uh teh cih a masa in ah gen nuam ing. Tua i theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna sungah department khat bek nasepna cih bang, community khat bek tawh nasepna cih bang hi peuhmah lo in ah government system mah tawh a kikalsuan hi in ah tua tawh Zogam a kiphut ding hi a, tua sungah department tampi tak om ahih manin ah mipil misiamte nang i na siamna talent tuamtuam pen na kizat theih nading, gam le minam adingin ah na sep theih na bawl theih ding mun tampi tak om ahih manin tuni in ah ZPCC cih mai tawh en lo zaw in ah Zogam a phut ding, Zogam government ding in ah kei zong ka pilna ka siamna ahi zongin ka theihna, Zomite adingin ah kizang thei ni ngei, kipia kha nuam i ngei cih lungsim a nei khempeuh in ah, suakta takin ah hih fundraising committee hi ta leh bek tham lo in ah department head tuamtuamte hi ta leh, nasia takin ah zotna ahi zongin ah lungdam takin ah hong kihualkham ding hi cih zong tuni in ah hong gen beh nuam ing. Tua bek tham lo in ah, department tuamtuam tua sungah a tuni in ah a detail in ah gen man kei ni in ah a lunglut khempeuh in ah suakta takin ah hong hopih thei, hong dong thei hi uh teh cih pen hangsan takin ah hong gen nuam bek tham lo in ah tu in ah zong, department tuamtuam tawh na kisem ding, kiran ta ding ahih manin ah, tua khempeuh ah nang i Pasian hong piak talent, ahih kei leh Pasian hong piak gift pen suakta takin ah Zomite adingin ah zang thei ding teh cih tuni in ah hong gen nuam ing ei. Mihing hih bangmah in ah Pasian hong piak gift ahih kei leh talent i cih pen kibang lo in ah, pawlkhat fundraise lamah a kiva mahmah i om mah bangin ah pawlkhat pinyayi lamah ahi zongin, tak ciangin ah cianmayi lamah ahi zongin ah, tak ciangin ah pawlkhat thatang mahmah tawh Zogam galkap lut ding ci a kipanin ah, Pasian hong piak dan talent khat tek om ahih manin ah, nang i talent munmun pen gam le minam adingin ah na kipiakkhiat nop leh mun awng lua mahmah hi maw. In mun awng lua mahmah hi. In ZPCC ahi zongin ah makaite ahi zongin ah gensiat cihte pawl om nawn sak lo in ah, kei zong tua munah na sem thei kha ning ei, tua munah kihel thei kha ning ei cih, lungsim pua in ah hong contact un la, hong lut un la, hong kihel un cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua mah bangin ah tu laitakin ah ZNV member a lut kisam hi maw. ZNV member lut ding, Zogam Charter pom ding, Zomi Movement pom ding, i hihna, i identity, za a za a pom mi hi ding. I Zomi, i minam a gen siasia mi hi lo ding cih pen i theih ding ah nakpi takin ah tua pen thupi. Tua teng i pomna kal le ZPCC tawh khut kilen in ah Zogam phuh nading ah na kisem khawm thei lua hi cih tuni in ah tua teng thu masa in ah gen nuam hang in. Tua khit ciangin ah a zom ah tu laitakin ah Zogam phuh nading ah fund zong i bangmah in ah Zogam phuh nading ah a kitangsam Zogam galkap hi ta leh, defense lamah a vaipuak a lam a tawh thauvui thautang tawh a nuntakna luang le ban kham in ah a dingkhia Zogam galkapte zong i panpih loh, i huh loh phamawh bek tham lo in ah Zogam phuh nading ah a kitangsam tampi tak om. Development lamah hi ta leh, education lamah hi ta leh, tuamtuam nasep ding tampi tak om ahih manin ah tua sungah a thupi penpen le a manpha penpen bang hiam cih leh tua khempeuh i sepsawh nading ah fund mah hong kisam maw. Hi in tua fund i hauh theih nading le Zomite kipumkhat theih nading ah ZNV Corp ci in ah leitung bup a huam in ah ZNV Corp kinei a, tua sungah i gamgam, i omna gamgam panin ah suakta takin ah member kilut thei in ah khasim in ah gam le lei phuh nading ah mapan khopna zong ciangtan om ahih manin tua zong a lut nai lote hong lut ziahziah un cih tuni in ah hong thum nuam ngeungau ung ei. In Zogam le Zomi ka vei mahmah hangin ah nasep zia ding le ahih kei leh panmun ahi zongin ah ka piakkhiat dan ding ahi zongin ah tel keng cih a kipanin ah lunghimawhna nei khempeuh in zong suakta takin ah i fundraising committee hi ta leh hong dong thei bek tham lo in ah mite hong galgen le i galzak thute sangin ah a sungah va kibual ngiat in ah a sungah kihel ngiat in ah pangkhawm ngiat leng pen kimuibun zaw ding maw. Hi in tua hi in ah mi pawlkhat i muhdahna hang tawh ZPCC kigen siasia tua teng tawh lungkak ing cihte pawl i neih loh nading ah a sungah hong lut ngiat leu cin kong pen a ki-open ngiat hi maw. Hi tua ahih manin Zomi za a za pom le Zogam chiat a pom ahihna kal le tuni in ah member ding ah zong 24 hour hong ki-open ngiat hi. Zomi hihna kal le cih pen a kuamah peuh in ah i theih ding ah a masa in ah gen nuam ing. Tua mah bangin ah tu laitakin zong Zogam sungah thu le la tuamtuam zong nakpi takin ah tam in, tua bek tham lo in ah ZPCC nasepna functionna pen tu laitakin ah hoih mahmah le limci mahmah. A hang pen policy kician takin ah institution nuai-ah policy kician taka kalsuan i hih manin ah hih pen a beipak thei ding cih bang zong hi lo in ah i policy siksan in ah tua policy in ah limtakin ah hong khih ahih manin ah i ngaihsut dan in ah thanem pak ahih kei leh beipak cihte pawl pen om thei lo ding thu ahih manin tuni in ah policy nei taka kikalsuan ahih manin ah ni tawp ni ahih kei leh ni khat ni ciangin ah long term a ding zong hi mah hong kipto suak ding le hong thahat pen suak ding ahih manin ah tua zong mipite tungah masa in ah hong hanthawn nuam ing in. Tua hi in cin ah nakpi takin ah lungdam in, tu in ah a ban in ah paito ni in ah tu laitak Zogam dinmun le Zogam sunga Zogam galkapte dinmun tawlkhat zong gen nuam hang in, tua kawm in ah hih Zogam galkapte le Zogam phuh nading ah i fund zonna mah hi. I lucky star number 1 pen tu laitakin ah tua tawh fund a kizong ahih manin ah member lut bek hi lo in ah mipi khempeuh a lut tawh a lut lo tawh i pahuan theih nading, i kihelkim theih nading ci in ah mipite khualna mah tawh mipi lam panin ah piakhiate ding ah zong lametna khat mah a om theih nading cih i lunggulhna tawh lucky star number 1 a kibawl to hi in ah 1 million project i man tak ciangin ah lucky draw mah tawh kizom to in ah tu in ah lucky star tawh a kizom to kik suak ahih manin tua zong hong kihel nai lo le hong leisak nai lote in ah na na leisak hamtang nading uh cih zong hih lai mun panin ah hong cial phapha ung. Bang hang hiam cih leh i nasep ding lian, i maban lian, maban sah mahmah ahih manin ah lucky star number 1 pen a lei nai lo peuhmah in ah nong leisak un. Hih lucky star number 1 i cih pen a beisa dan in ah a ticket laidalpi in ah hong kipin kha, hong kizuak kha nawn lo in ah online ah lei theih ding in ah hong kikoih ahih manin ah online ah hong kikoih ziau in ah tua sungah nang nambat deih pen kitel thei in ah tua na nambat deih a kingah lai maw, om lai maw, om nawn lo cih pen i page tungah na na scan lecin ah a kian thei ziau hi in ah tua sung panin ah kilei ziau thei dia kibawl ahih manin ah tua pen online ah na na leisak ziau nading uh pen tuni in ah a masa in ah zong tua khat kihanthawn nuam hang in, tua mah bangin ah i page tung panin zong Pasian hong hehpihna tawh follow le like, comment nong piak tek man un ah khasim mah in ah sum zong tampipi mah a kingah to suak ahih manin Tua zong i nasepna le i fanzonna khat hong suak veve ahih manin ah tua zong nakpi takin ah thupi ahih manin, YouTube channel bang ah zong subscribe te a kipanin ah like ahi zong ah share ahi zong ah comment te tawh tha nong piak ding uh zong tua zong a kithum pahpah hi hang. Tua YouTube panin zong sum hong lut, Facebook panin zong sum hong lut, tuate hong khan semsem nadingin ah mi tampi takin ah like, comment, follow na mah i bawl ding pen a i mangngilh lo ding. Tua zong Zogam nasepna dingin ah i kihelna khat, i nasepna khat hong suak ahih manin ah tua zong a kuamah takin ah mangngilh kei ni cih tuni-in ah mipi lam panin ah huhna mah kingen to zel hang ei. Bang bai zong in ah tuni ciang hi-in ah nitak 200 le cih khawng hi-in ah 200 val hi-in ah tuni ciang dong hih lai-ah seppih lawm le gual committee member te hi ta leh, department head a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hang. A hangin ah ni 200 cih mawk pen thu tawm, thu neu hi peuhmah lo-in ah gam le minam veina tawh khasum pek khat zong sang peuhmah om lo-in ah kipiakkhiatna volunteer nasep taktak ahih manin ah hih ni 200 val sungah lungkia het lo in ah giming tawlin zong ci beek lo-in ah, gam le minam itna ngiat tawh a kipiakhia hih lai-ah seppih a kuamah peuhte zong mipi mai-ah ka gen zel mah bangin ah zahtakna pia ngaungau ing. Hin kei bang zong nisim phial in ah tu zo lo hi ta leng in ah hih lai-ah media lam hong sepsakte hi ta leh, gam tuamtuam ah tanu tapa palai hong sepsakte hi ta leh, tu laitakin ah khat ta bek i dawk a bat hangin ah Zoom sungah a sawm a sim a kitu den hi-in ah hih danin ah gam le minam veina tawh na kisem ngiat hih pen, hih nasepna pen tuni-in ah kiphatna le kicuana hi peuhmah lo-in ah veina ahih kei leh lainatna om kei leh mi khempeuh i sep zawh thu hi peuhmah lo hi. Tawmvei sung minthan nopna le vang le za deihna tawh zong a kisem zo ding hi peuhmah lo-in ah, veina mantak tawh, itna mantak tawh i kipiakkhiat manin ah a kisem zo hi zaw ahih manin ah a diakin ah hih sungah tanu hong sepsak lawm le gual committee member khempeuhte hi ta leh department head tuamtuamte tungah zong mipi mai-ah ka lungdamna pulak phapha nuam ing. Hih bangmah in ah Zomi sungah tampi takin ah veina le lainatna le itna mantak nei peuh lengin ah sep lah om lo hi cih pen nakpi takin ah hong musak hi. Tua ahih manin ah kuamah peuh thangpi-a online panin zong tu-in ah zong hong share sak pen a za a sim om khin ta ahih manin ah hong share sakte hi ta leh comment a hong kihel hi ta leh online hong lut ngiat a maw taw, hong kihel ahi zongin ah star hong piate hi ta leh nakpi takin ah lungdam hi. Gam le lei i itna i veina i lahkhiatna mun ahih manin ah i kihelna mun ahih manin ah a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hi cih mipite tungah zong lungdamna kiko phapha hang ei guai. Topa in ah gam le lei i lunggulhna mah bangin ah ni khat ni ciangin ah self determination i cih mah bangin ah ei le ei ki-uk zawhna maw taw ei le ei thuneihna i ngah theih nadingin ah, tu laitakah i mapanna le i nasepnate ni khat ni ciangin ah Topa in hong gualzawhpih pelmawh ding hi cih pen i upna le i lametna ahih manin ah tua dingin zong a kuamah takin ah thungetna mahmah tawh zong i pan toh ding cih tha kipia nuam hang in. Tua sungah a diakin ah hih education department lam bangah zong tu laitakin ah panmun tampi tak awng in ah, a sawt lo-in ah department head lam panin zong tangkona ahi zongin ah, pawlzotna ahi zongin ah, naseppih ding ahi zongin ah hopihna hong nei to ding uh hi. Tua mah bangin ah women affair ah zong tua mah bangin ah a sawt lo-in ah women affair lam panin ah zong hong kitangko bek tham lo-in ah hong kizawn to ding. Tua ahih manin ah tua hun ah makai lamte hong hopih tak ciangin ah, aw, kei pilna kei siamna tua bang kizang thei ding ahih leh ci-a angtang takah i na hualkham ding leh i na san ding pen mipi lam panin ah tha hong pia nuam ing maw. Hi-in ah tua ahih manin ah gam le lei phut ding cih ciangin ah mi khat le nih khawng tawh na kisem zo ding leh gam le lei a kiphut zo ding hi lo a, a Zomi khempeuh i pankhop tak ciangin ah na a kisem zo ding ahih manin ah tuni-in ah a lungsim kawi ngaihsutnate omsak lo-in ah tuni-in ah nang i siamsiamna ah department pen nasep ding a om lua ahih manin ah tua khat a kuamah takin ah i tel gige ding. Tua khat zong hih lai mun panin ah tangko hang in. Tua bek tham lo-in ah tu laitakin ah a diakin ah Zogam sung dinmun i et tak ciangin ah zan nitak mahmah in zong CNF le CC te khut nuai-a thautawi pawlkhat hangin ah Tungzang khua bangah bom khat puakkham in ah, mulkimhuai mahmah maw. Hi-in khua sungah bom puakkham cih pen lauhuai mahmah hi. In tua zong limtakin ah mattan kiten in ah mailamah a kisam bangin ah hih lai-ah makaite in ah leitung theih ding a kitangsam bangin ah zong hong vaihawm to ding uh cih zong lametna nei hang in. Hih ni gen nopna ah khuasungah gal le sa om peuhmah lo in ah khuasung mite sih nading ahih kei leh inn le lo kat tum nading in ah hih banga gamtatna pen mulkimhuai mahmah hi. In tua ahih manin ah hih bang gamtatnate zong a Zomite in ah kideih het lo le kimulkim ngaihsut ahih manin ah kidah mahmah hi cih a diakin ah Tungzang khuabup tangin zong gen nuam hang in Tungzangte dahna le patauhna pen i lungnuam het lo hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee page panin ah dahpihna ahih kei leh lungnop lohna hong tangko beh ung in. Tua mah bangin ah tu laitakin ah Zogam galkap sungah tu nungin ah ZRO ahi zongin ah ZPCC advisor ahi zongin ah Pu Thang Lian Pau in hong gen mah bangin ah i Zogam galkapte mahmah zaw thahat theih nading in ah hong thakhauh theih nading un ah fundraising tuamtuam panin ah zong a pressure ahih kei leh genna hatthotna tuamtuam hong om takteh galkap sungah zong thu le la tampi tak om ahih manin ah hihte pawl ah zong Zomite pilvang mahmah ni cih Pu Thang Lian Pau in hong gen mah bangin ah hih zong a kuamah tekin ah ei ngaihsut dan ahih kei leh ei gup dan ei san dan ahih kei leh ei panpih nop dan a bat loh manin ah gamdang panin ah comment pia in ah maw taw tuamtuam pressure pia in ah galkap sungah thu le la i tun tak ciangin ah buaina lianpi piang hi. Tua ahih manin ah hihte pawl zong community tuamtuamte panin ah nasep khakna a beisa a, a nasepnate zong a kuamah tek mailam ah hih dan gamtatnate i muh dawn loh nading in ah kihanthawn hang. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah Zogam sungah thupi mahmah khat ahi Zogam a dal a kem different tahuan a la ding in ah nuntakna tawh Zogam a dal a kem ding in ah Zogam galkap zong batch 39na ka khelh kei leh kikaikhawm hi in ah training sawt lo a training a kipia ding bek tham lo in ah tua sungah mimal zong tampi tak a kisam lua hi lo in ahi zongin ah tutung in ah diakdiak in ah quality nei deuh ahih kei leh limtakin ah na kisem nuam ahih manin ah numei tu laitakin ah numei pen kisang lo phot ding hi maw, hih training thak ah maw. Ci khat kigen nuam hang ei, numei pen bel Pasian hong hehpihna tawh kicing khin ta. Ahih manin ah numei pen kila lo phot ding. Tak ciangin ah khangno tuailai, khangno thahat laite zong a ut khempeuh hong kila lo ding in ah kum cingsa maw, kum cingsa bek hong kila ding. Kum cingsa panin ah kum 40 ciang tua kikal teng bek hong kila ding ahih manin ah a ut khempeuh zong kilut thei sap lo ding in ah na kum le na kum in zong na cidamna in zong thu hong sai ding ahih manin ah tua zong a kuamah peuh in ah gam le lei a ding in ah kipiakhia nuam i om a leh tu laitakin ah training thak kah ding in ah kikaikhawm hi cih zong tuni in ah tua khat tangko khia nuam hang ei guai. Tua hi in cin ah Zogam sung thuthak ah thu le la bel tampi tak om in ahi zongin ah galvai savai lian ah gen ding tam khol kei, om khol kei in Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte sung zong cidam uh. Ahi zongin ah buaina tuamtuam pen om thei veve maw. India nai gen bangmah in ah supporter lamte siam lohna hangin ah zong meima ahi zongin ah thu le la nawngkai tampi tak zong om thei ahih manin ah tuni in ah kipawlna i pankhop nopna ahih kei leh i supportna a hoih mahmah sap hangin ah kipawlna tuamtuam, min tuamtuam tawh i kalsuan ciangin ah lemkhin khol lo maw. In tua khat zong mipi lam panin ah tel in ah kua panpih huai hiam, kua nasepna policy nei in ah thuman takin ah kalsuan hiam cih pen i kan ding zong mipi lam panin ah nakpi takin ah thupi hi cih tua khat zong kihanthawn nuam hang ei guai. Kitelsiam ni in ah in nakpi takin ah lungdam hang in tua lo pen a diakdiak in ah galkap vai tawh kisai in ah tua kong gen dan teng hi in cin ah lunglut peuhmah in ah kum cingsa hi ding, kum 40 nuai sia hi ding, tak ciangin ah numei kila lo phot ding hi cih maw. Tua teng ken hong ken tangko sak hi ning in galkap vai tawh kisai in ah tua lo ZPCC masuan kalsuanna tawh kisai ahih leh bel online a i theih khempeuh gen kei ding le tangko kei ding zong hi khol kei in ah i lunglut nak leh nana gen mah bangin ah ei mahmah i kihel nop nak leh kongkhak kihong tawntung hi. Tua bek tham lo in ah ZNV hong lut nai lote zong hehpihna tawh hong lut hamtang un. I gam i lei a vei khempeuh i kam bek tawh, a thu bek tawh it pen tawh na kigualzo ngei lo ding ahih manin ah piakkhiatna sum le pai 10, 20 a tam zong hi peuhmah lo in ah kha sim in ah i kihel nading 10, 20 tawh ahih manin ah tua zong zahtak Kihtakhuai peuhmah lo maw. Hi in ah van gik lua lawmlawm sam lo. Ahi hangin ah Zogam galkapte ahi zongin ah ZPCC masuan a Zogam phuh nadingin ah na lian tampi tak a kisem zo ding suak ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah i mangngilh loh ding nakpi takin ah thupi hi cih tua khat zong tangko nuam hang in ah. A diakdiakin ah tu laitak a thuthak bang Federal Affairs te i nasepna bang mipite in ah thei hi leng nakpi takin ah thangah huai le bangci dia maw lawphuai mahmah thu hi maw. Hi in Federal Affairs Department panin ah amau i nasepna tuamtuamte in i zum tuamtuamte ah mata diakdiakin ah Kawlgam sung nainganzi ah a diakin ah Taiyanta mualtungmi thautawite tawh kizopna tuamtuamte a kipanin ah i zum tuamtuamte vai bang en gen khuan a nei hi lengin ah thangah huai tampi tak om cih khawng zong maw, lunglut huai tampi tak thu le la om. Tua mah bangin ah education lamah hi ta leh, zia pilna lamah hi ta leh maw, in department tuamtuamte i nasepna le mailamah tupna sawmnate khawng i zak ciangin ah thangah huai mahmah, lawphuai mahmah hi. In tua ahih manin ah mipil misiam tampi tak Zomi a dingin ah kitangsam lai hi hang cih a tomin ah gen nuam hang ei. Pu Hau Mung na om hiam uh? Pu Hau Mung zong tu laitak i muh loh sawt in ah amah a mel hoih a ngaih bang a duang cing penpen hi in ah, in hih i phei lian ah tu laitak hong dai kei tawh kibangin ahi zongin amah zong Pasian min tawh gospel pai, gupkhiatna thu, lungdamna thu tangko a man ciangin ah ZPCC Zogam Zomi a dingin ah sep theih bangin ah kipia ngiat a zahtak huai mahmah hi in ah, a diakin ah tuni pen Pu Gin Kam Lian in zong Lotdaw tawh kisai gen nop tampi tak a nei lai hi in ah, ahi zongin ah internet lai le online vai hangin ah hong lem thei lo suak in, in a sawt lo maikal sungah zong thugenna nakpi takin ah hong nei ding. Tua bek tham lo in ah a diakin ah gam thumna America gam sunga teng mata Zomite tungah itna veina tawh sauveipi tak life insurance i cih maw, life insurance tawh kisai bang zong maikal ah Zomite sungah khangthak, khangno, a mel hoih kiukeu, a ngo kiukeu khat in ah a diakin ah life insurance tawh kisai bang zong maikal sungah nasia taka hong gen ding. Hi in tua pen Zomite deihsakna le Zomite a dingin ah kitangsam thu. Hih America life ah ci ni, America nuntakna sungah mipil, misiam, mangvom, mangkangte in ah tuma kum tampi taka a na zatsa uh hi in ah, tua pen Zomite a dingin zong a kitangsam mahmah thu hi in ah, tua pen hong gen ding in ah, khangno na um mawh het loh khat uh, a pil mahmah, a siam mahmah khat in ah maikal sungah nasia taka life insurance tawh kisai zong hih i page pan man ah hong tangko, hong kigenkhia ding hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung in. A diakin ah tu in ah Pu Hau Mung in ah gen nop bangbang ahi zongin ah, tuni pen hunpi lian om kei in ahi zongin ah discussion dan in ah mata kikupna holim nawi in ah, Kawlte pau in ah skaway i ci phial diam ah, tua dan khat in ah hunte zang lo to leng cih in, ken hun saupi hong la kha ing in ah, nipi lam panin ah Pu Thawng Zam hong khawl lo cih khawng zong om thei zen in ah nong na telsiam un la. Tu in ah Pu Hau Mung a gen nop bangbang gen ding in ah, amah zahtakna tawh hun pia photphot ding ni guai. Nang na share sak vo leh. Pau hi ciat to ni ei, Pu Hau Mung gen nop peuh hong gen in la maw. In tua lai-ah, hih lai-ah khangno tangval Jacob Tung zong, tangval bang ci kha liang hang in ah om in ah. In tua bek tham lo in ah, hih lai-ah committee member tuamtuamte zong om in, a min hong lo in ah, hong lem kei kha leu cin lem lo kha zaw dei man in ah, kisam ma leh hong pau na mai hong hong in ah, hong dak to leu cin ah, ci khan zong gen nuam hang ei. Pu Hau Mung hun hong la to deuh le. Tak ciangin ah comment ah maw, tel nop ahi zongin ah, theih nop ahi zongin ah, ZPCC maban ding ahi zongin ah, Zogam maban ding ahi zongin ah, takte tu laitak kipawlna tuamtuam zong, community tuamtuam, fundraising committee tuamtuam zong tam mahmah ih teh, hih vai khawng a kipan dot nop maw, mipi lam panin ah a om a leh comment ah suakta takin ah hong dong thei hi uh teh. Tua pen ko ka theihna ciang uh, hih lai-ah Pu Hau Mung ahi zongin ah, kei ka hi zongin ah, nasepnate kong dawn theih bangbang uh hong dawng ding hi ung cih maw, mipi lam panin zong hun hong pia ung ei maw, comment ah hong at suk vo maw. Lungdam ei, Pu Hau Mung. Tak khek, ci in ah. Ding to deuh leh. I dam kim tek hia, ka Zomipi a kuamah peuh maw, in i omna ciat ah a dam kim tek dingin hong lamen ing. In Hih bangin ah thu i gen tak ciangin ah ei a thei pen, pil pen kihi lo in ah, i veina tawh a kigen ahih manin ah, thugen i siam i siam loh thu khat hi in ah, i sunga suak bangbang a kigen hi cih tua a masa in ah gen nuam masa ing. In tu laitakin ah Zomite sungah a kigen, a kilim gen ka sak pian pawlkhat gen dingin hoihsa ing. In Zeta le Eastern Command in ah tu laitakin ah gal kidonate ah pawlkhat in ah Zote hong sim hi ci-in ah tua bang a gen za thei hi. Zeta le Eastern Command in ah nam neu khat a do cih bang hi lo in ah, i gam i lei ah, i mun i mual ah mun hong la, i mun i mual teng hong luah nuam CNF a kido ahih manin ah tua pen ei sungah i kitelsiam mahmah ding kisam hi. In CNF tawh a kipawl limlim Zogam ah a om khempeuh pen a kisiansuah ding ahih manin ah, a hun pen a manlang le a kai bek hong hi ding a, tua i tak ciangin ah tua bang a kipawl CNF te a ui nokai a nungzui khempeuh pen a banban in ah kisiansuah ding hi. Tua i tak ciangin ah hih munah i telsiam mahmah ding kisam hi. I khua i tui khua khat sim cih bang, nam neu khat sim cih bang, Zeta le Eastern Command ah tua bang kizang hi lo in ah, i Zogam ah, Zogam leitang panin ah CNF te a paikhiat theih nadingin ah, tua CNF te i om omna pen a kikap ahih manin ah tua pen mipi in ah i tel mahmah ding thupi hi. Tua i tak ciangin ah Zeta le Eastern Command i cih pen Zomite a dingin ah minam galkap hi. Minam galkap ahih manin ah amau pen tua PDF te danin ah tawmvei sung om pak ding, galkapte kia leh tavuan a man, Kawlgam kikhel leh PDF te danin ah i Kawlgam ah hong kikhelna khat nei leh a bei ziau ding cih hi lo a, minam galkap GC a ding ahih manin ah tua man a pawlkhatte in ah amau gal a mat tak ciang zong that pahpah lo, bangmah cih se lo in suaktasak pahpah. In ah Zomite sungah khangthak ci ding maw, tu laitak a Generation Z i cih lamte bangin ah hangsan sa lo. Hih giapgiap zong sa lo cih bangin ah hawmthawhna tampi tak zong om hi. I nei a pen denai cih mah bangin ah PDF te dan a gam kikhelna khat om leh tua kitelna khawng hong lem leh PDF teng pen damdam a hong beibei ding. A tua dan hi lo in ah GC a ding kua kumpi, kua kumpi hong kah zongin ah tuate tawh kikalsuan to khawm ding. Zomite in ah i gam i leitang ah ei le ei ki-ukna, ei le ei in ah thu khong ding, ei le ei mah in ah ki-ukna i neih theih nadingin ah self determination i ngah dongin ah a kihanciam to ding ahih man ah hih pen kum khat kum nih a kingah ding hi lo hi. Tua i tak ciang ah GC ding ahih manin ah i makaite zong pen amau kum tampi a tui a cong neisa, experience neisa ahihna tawh kizui a, amau thu ngaihsun takin ah hong kalsuanpih. Tua man a tua khua khat teng pak ding cih bang, teng pah leng zong hoih mah, ahi zongin ah na khat peuhpeuh pen hoih taka thiantheng a, hih khua la leng hoih ding maw, i lak khit tak ciang tun la leng ngah pah ding zong kila zo ding. Ahi zong a nungsang ah koi bang a administration, ohchoyi zantia kalsuan thei ding cih na dong a thu tampi kingaihsun in ah tua man a na khat peuhpeuh pen kinawh hih lo lo, thu khinkhai a, a sia a pha ding tampi tak khinkhai in ah tua tawh a kikalsuan ahih manin ah i makaite zong i hawmthawhna tampi om ding. Hih banga a nung a ma ding khempeuh pen ngaihsut kholhna tawh a kikalsuan ahih manin ah, in i hawmthawhnate panin ah zong damtakin ah ngak hi siat phot in ah, kalsuannate ngak hi siat phot in ah, mipi in ah thu ngetsak a, tha piakna tawh, thungetna tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, tua bangin ah tha i piak siam ding thupi hi. In makai khat peuhpeuh i cih pen bawlung suite a sungah i suih tak ciangin ah i kimawl siam loh dan mah in ah, a puate in ah hong hawmthawh dan mah hi. A kuakua. Tua i tak ciang makai sem ngei, makai semsemsa pawlkhat in ahih leh amau telsiam lua mahmah ahih manin ah makai khat peuhpeuh pen gensia het loin thapiakna nei zaw hi. Tua ahih manin ah khangthak, Zomite suak khangthak, mailamah makai ding i khangthakte in ah, tu laitak makaite zong i hawmthawhna zong om mah ding, ahi zongin ah amau kum tampi a sem khin ahih manin, hi mah in teh ci-in ah, ahi thei ding mah hi ci-in ah, thu ngaihsun kawm phot a, ngak hi siat phot in ah, mite tung khawngah, online khawngah gen pahpah loin, contact i neih leh tua contact tungtawn khawngin ah gen lai khawng khak cih bang, tua bang hi zaw lo hiam cih dan in ah, thudam tawh dotbawl zaw cih bangin ah i kalsuan ding pen thupi mahmah hi. Ka gen theih zel mah bangin ah, i pawi lamten pen a makaite uh, makai khat hong dintoh nak leh, hong kipat nak leh, a thanemna en lo zaw in ah, amau i hih zawhna thapiak siamin, muanbawl in ahih tak ciangin ah, makaite zong tha ngah in ah, makaite in ah tua tungtawn in, mipite supportna tungtawn in ah tha ngah in ah, a nasepnate a lawhcin tohtoh mah bangin ah, nang le kei tuni Zomite in ah i makaite muanbawl in, i makaite thapiak siam in ah i kalsuan theih ding pen, makaite hawmthawhna, tua ideology i ngaihsutnate pen khel a, a thak in ah, i makaite muanbawl in ah, thungetna tawh panpih in, thapiak siam in i hih ding pen, tua i ngaihsutna mahmah pen i kikhel phot ding kisamsa hi. Tua mah bangin ah, tuni ciang i minam galkapte lawhcinna zong tam kinei nai lo hi. En pak lehang i lungkiat ni zong om kha mah ding hi. Ahi zong den a i cih mah bangin ah, hun tomno kal sung kum khat kum nih PDF te dan kihisam lo ahih manin ah, zisia ding a kikalsuan ahih manin, i kalsuannate khempeuh en toto lai phot in ah, i makaite tha i piak siam ding, tua mahmah thupi sa hi. Sum le pai tawh, pek khat pek nih tawh, tuni a pek khat pek nih tawh i huhna hangin ah, nisim a i minam galkapte a nek a dawn ding, a zatui zaha, mi hizah cih pen dam lo pen mi a sawm kim om den, zato kah. Tua i tak ciang amau i zatui kah, zato kahna sum le pai tampi a bei hi, nisim a nek le dawn pan tampi bei ahih manin ah, makaite hawmthawhnate gengen nawn lo zaw in ah, ni khat a mi hizah in ah, mi khat a i tang in ah, mi khat in ah 2000, 3000 ni khat a a nek a dawn, a zatui man a bei ding ahih man tuate tawh tuatto in ah, i neihsa sung panin i sawm a khat i piak zong thupi a, tua khit tak ciang ah i minamte a dingin ah, i minam galkap, tu laitak in i minam galkap a thahatna zui a, nainganzi pen a kimawl toto ding ahih manin ah, amau hong thahat theih nadingin ah sum le pai tawh, thungetna tawh mimal khat ciat in ah i pan tohtoh lai ding, tua hong hanthawn hi ngei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Ang Mung. Hin mi 200 kim in ah en in ah, a hiang share tam het kei in ah, guai na na share sak ziazia lai dih vo, hehpihna tawh. In thudotna lam pai ni in ah, tua hi leh Pu Ang Mung, tunung a Tuitum khua bang, diakdiak in ah CNF te nuai a pang bel Zo Mumung te ci ni in ah. In Tuitum khua bang kihemsak cih khawng om ci leng, hih tawh kisai in ah bangci ngaihsun na hiam uh, na ngaihsutna namtom lungsim hi ci na hiam, mailam a ding ah hoihsa na hiam, hoihsa lo na hiam? Khua le tui, gam le lei a kisat tak ciangin ah zong kimawksat khol lo thei ci leng maw, Zomite ngeina ah. In hih bang dan a khuazang bup a kihawlkhia cih nengneng a kipan in ah nang i ngaihsutna ung tawm khat ung hawm sawn lai dih uh. Hi mai, i gen zel mah bangin ah United Nation in ah a thukhun uh ah khuanu khuapa patausak lo ding, khua sungah gal kikap lo ding cih bangin amau leitung thukhun ah a neih ngiat hi in ah, tua banga khuanu khuapa lauthawngsak, gal taitaisak cih pen a taktakin ah tulaitakah i huat mahmah SAC galkapte sanga a sukzaw ahih lam pen numei naupang in ah a kithei hi. Tua ahih manin ah tua banga khuanu khuapa thengchiauh lauthawngsak sak cih, tua bang kipawlna, tua bang thautawi kipawlna limlim pen amau hong pai het lo ding. In a mawtaw, zato mawtaw khawng zong la sukin ah, sawn sukin, hih pen zatui puakna nei hi cih bang, thu phuak cih bang, tua banga tuamtuama kimawhsakna, mite na thei lo hi lo a, tua banga i kimawhsakna ziau, tua banga khuanu khuapa lauthawngsak cih pen tua laitaka a om khuanu khuapa in tel mahmah ahih manin ah, bangzah ta in ah zuau i khem zongin thuman pen hong kitel to veve ding. Tua ahih manin ah hihte hangin ah tua bang thautawina kipawlnate pen hong zisi het lo ding. Amau a vawh khaici pen a vawh mau hong ngat kik ding ahih manin ah amau a hehpih huai a sa zaw hi ngei kei bang maw. Lungdam e, hih lai-ah comment khat Khamno in ah, makaite mahmah thupi lua uh ci ei, na gimna tawh nate uh i biak Topa nong mangngilh ngei lo ding hi, takkheh Zomi thasan. Lungdam ei, Khamno, Pu Khamno. Ci-in ah comment na zong, den a kong gen bangin ah don nop ahi zongin ah maw, kipawlna mailam kalsuan zia ding cih nengneng a kipanin ah, ama le comment a ngat vo maw. Hi in, tua ahih leh tu nunga cabinet tawh kimuhna tungtawn hi ta leh, ZPCC masuan, a diakin ah Zogam Charter tawh kalsuanna maban pen bangci na mu ei, thangah huai na sa ei cih tua khat hong gen lai dih uh. Na na share sak ziahziah uh vai. Lungdam ei, Pu Thawng Zam. ZPCC nasepna i cih pen ei thangah, thangah lo thu khat hi in ah, Zomite a dingin ah tulaitaka a bulpi, a phungpi ahih manin ah, ei capacity, ei thahatna zui a, den a ka gen mah bangin ah, i minam galkap ZRA le Eastern Command i a thahatna zui a, ZPCC in ah a political wing, a gamvai pen a kivaihawm toto, a kalsuan toto ahih manin ah, in a ZPCC nasepna khempeuh pen mipi tungah kitangko pahpah sam lo, tua mana mipi pawlkhat in ah a hawmthawh zong om. Ahi zongin ah a thu taktak, a sunga i kalsuan zia tel lo ahih mana a hui phanphan, a gen siasia hi in ah. In tulaitakin i dinmun en lehang ZPCC, tua leh ZPCC in bang hiam a sep uh, bang hiam gualzawhna a ngah uh ci-in ah hong kidong leh, gualzawhna i ngahna, i sepsa tung panin ah i gen theih zong pawlkhat om a, i gualzawhna i ngah het loh zong a om mah hi. Tua leh a Kawlgam bup ci ni en lehang, NUG te amau bangci ciang sem zo hiam ci leng, amau zong bangmah na sem zo sam lo. In Doctor Sasa te khawng in ah 3 လပဲ ကြာမယ်, 6 လပဲ ကြာမယ် ci khawng a gengen uh. Tu in ah kum 4 hong cingto ta, kum 4 cingto khin. Amau i gualzawhna koi ah gen dih ci leng gen theihna om tuan sam lo. Ahi zongin ah Tua NUG te le ei ZPCC bel kibang khin sam kei inah. I ZPCC in pen i gen mah bang, den a i gen mah bang inah, ZRA Centcom in ZPCC kua kua kumpi kumpi hong kahto zongah i nasep pen pongman a kisemto ahih man inah, thangah lo cih, thangah le thangah lo, mipi in thangah lo cihte tawh kikalsuan hi lo inah, ei i nasep pongman pen damtak kisem toto ahih man inah, tua tungtawnin pongman a kikalsuan to ahih mana, tua mana kei bang pen tha ngah mahmah. Ei i sepna tel i hih man inah, tua tungtawna gualzawhna tampi ngah khitna zui inah tha ngah ing. Bang hiam cih leh i Zogam Charter policy tawh kikalsuan ahih man inah, makai khat le nih tungtawna kikalsuan hi lo a, tua policy thukhun tawh Zogam Charter tawh kikalsuan ahih man inah, hih pen limci mahmah inah thangah huai mahmah hi cih maw, ken a tomin hong gen hi nge le lungdam hi. Lungdam ei. Kicel mahmah ei. In hih lai-ah Lianbawi Samuel Sangpi inah, tunai thu lamdang bangmah om vat kei mate ci ei. Zogam sung lianah tunai thu lamdang lua gen vat dih om lo suak kei, Sangbawi, lungdam ei. Topa bek pakap inah Topa bek ci ei, thupi ei. I lua ei. Hin tua nong dawnna tawh kisai inah mi pawlkhat inah ZPCC pen makai khat le nihte makaih hi cih tawh gen in, ahi zong inah i theih mahmah dih a Zomite inah policy, i makai pen policy, ahih kei leh, i makai pen policy maw. Policy nei i hih man inah tua policy siksan a kikalsuan maw. In makai a mi hi lo zaw inah a policy tawh a kikalsuan hi inah tua pen a kimakaisak maw. In tua pen i tel mahmah dih thupi maw. Mi ngihte makai a sem a bawl dih. Khangluite inah simbiang zong tangzang kigim citciat tangzang kiguang a cih dan mah a, tua policy a sem a bawl dih pen makai i neih loh a phamawh. Hi nei a i makaipi taktak pen i thukhun a i policy i cih, i Zogam Charter maw. Tua hi na i makai, tua pen a sem a bawl dih, makai a kisam, mipi a kisam. Tua i policy a tangtun zawh nadia a kitangsam sum le paite mipite pankhop theih nadia fund a kizong den. Ci dan hi na bang bai zong ina tuni zong ticket khawng leisak ziahziah leu cin ut peuhmah hi vang ina ni 200 val taktak teh dai tek i hiam. In tua khat zong hi in cina a mai lamah a kuamah pia peuh ina piakkhiatna mah i ticket te zong nong leisak nadiu pen kithum phapha hang ina policy tawh kalsuan i hih man ina hih kipawlna pen mite bang ina tawmvei sung fundraising pak dih, kha 6 sung fundraising pak dih cih dan hi lo ahih man ina tuni ina hih a diak ina ticket zuakna tawh zong na tampi sep zawh kei leh i lawhcin kei leh idea dang ahih kei leh lampi thak tawh a Zogam phuh nadih leh Zogam maban nadih ina fund hong kizong veve dih. Ahih man ina gentehna ina mipi lam pan ina hih bang dan ina fund zong leng ci a kipan idea khawng i neih leh zong a comment hong at leu cin kilunggulh mahmah maw. A diak ina hih fund hih live hong kibawl detna pen hih a diak ina fundraising committee te hanciamna hi ina hih pen fund tawh kisai thu bek mah a kigen zong hi ina fund a kizong ahih man ina hih sungah mipi lam pan ina idea hoih nono a fund zon zia dia kipan ina i neih leh suakta tak ina a comment bek hi lo ina a mimal mahmah tungah zong a advice hong pia thei hi uh teh cih zong maw mipi lam pan ina huhna kingen phapha hang. I nei a pen a tu kum sung tu kha 6 sung a million 1 million 10 a zong cih bang mai kihi lo ina hih pen i theihsa mah bana Zogam i phuh masiah long term planning tawh na kisem ahih man ina idea hoih nono pen a kideih ngiat hi maw. In mipi lam pan ina na pilna na siamna hih committee member sungah zong a hong lut nuamte hong kilut thei lua lungdam taka hong kimuak tawntung ahi lam zong a kuamah peuh tungah tha kipia nuam hang in nakpi tak ina lungdam ina hong na share sak khempeuhte tungah lungdam bek tham lo in star hong piate hi ta leh comment hi ta leh a hong na share sakte a kuamah peuh tungah nakpi tak ina lungdam hang ina Pu Hau Mun ang gen nopna nei lai le gen lai ni ina ahih kei leh am nawn kei le zong a thungetna tawh nangman hong khupsak in la Pasian in ah hun pha hong piak a leh tu zawh a sawl lo in ah, department head tung pan hi ta leh department tuamtuam panin ah Zogam maban di tangkona ahi zongin ah hong kinei to ziahziah ta di. Tua bek tham lo in ah sawl lo in ah i website zong hong ki-run zo ta di. Tua i website sungah i policy a kipanin ah Zogam Charter a kipanin ah bek tham lo in ah a sem a bawl di, tanu tapate a kipanin ah i panmun, i position a kipanin ah kicing takin ah i website sungah hong kisuaksak to di hong om to ta di. Ahih manin ah i maban pen hong limci to semsem di suak in. Tua i thahat theih na di, i gualzawh theih na di in ah mipi tha le thungetna mah kitangsam tawntung hi cih tuni in ah mipite tungah thangpia pia nuam mai ung in ah, in tu in ah Pu Hau Mung in ah gen nop a mah le hong gen hen la, thungetna tawh aman hong khupsak ding in ah mah zahtakna lianpi tawh cial ni maw. Oh, lungdam hi. Pawlkhat i lungsim a om pawlkhat gen lai mah ni. Tua den a i gen banah tu laitak bang pawlkhat a gen ka zak theih pawlkhat ci ni, makaite. Zeta Lesen comment bang makai pawlkhat ci ni, makai. Pawlkhatte in ah zong nidang gen ngei in ah, a US khawngah om in ah, democracy gamah om i tak ciangah tua munah makai pen mipi me tawh kiteel in a tua bangmah hih thautawi kipawlna sung khawngah zong a me khawng mah tawh kiteel ding hi, mipi deih bek man makai a sep ding hi cih khawng pawlkhat advice khawng hong pia thei om in ah. Tua hi leh dena ka gensa mah bang, ka gen pak mah bangin ah NUG te le NUCC te amau me tawh kiteel hiam? Mipi teel zong hi tuan peuhmah, amau nang tua mu nang sem, nang tua mu nang sem o cih mah tawh a na form to uh hi na. Tua hi tak ciah a diakin hih thautawi sung khawng bangah zong amau kum khat sem ding, tua ciang mipi in teel to zel ding cih pen a kizang hi lo ahih lam pen mipi in i tel phatphat ding kisam sa hi. Democracy gam a kingahsa US khawng ahih leh makai ding men me tawh kiteel. Tua hi tak ciah ei tu laitaka i gam sunga thautawite khawng tawh i kalsuan zia pen a kipat het lohna mipi in ah i tel mahmah ding kisam sa hi. Tua chet khat. Tua ciah nam khat leuleu ah pawlkhatte in ah kipawlna khat peuhpeuh in aman a deih teng makai khat ahih nak leh tua makai pan ama deih teng sam in ah tua tawh kalsuanpih hi ci-in. Tua dan khawng zong hong phone kiset thei in ah kei bang kidong thei in, ken bang koici dawn ka hiam cih leh, tua hi leh Suu Kyi hong kahtoh lai in ah aman panmun a piakte amah a lang pangpangte pia ahi a, ama i thumang dite, a cihcih a mang dite panmun pia hiam ci-a ka dot kik tak ciangin ah tua banga hong dong nu hong dong pa in ah ama i thu a mang dite bek mah a sam hi ci ahi ve. US en pak leng Donald Trump hong kahtoh tak ciangin ah a defense lam len ding, a naingan chei wan ci Secretary of State a len ding, UN lamah a len ding cih bang aman propose to in ah Congress in ah a tipih uh. Ama deih teng tua in ah sipuai lam hong len leh, tua in ah UN lam hong len leh ci-in ah a huampi a aman hoih a sak teng tua in sem zo ding cih bang. Aman a muan a suan teng le ama thu mang ding teng pen a sap to ahi ve. Tua pana, a tua sung panate deih bang ahih kei leh a lang, amah khawng a lang panpan ahih kei leh pen aman phiuh thei. Tua hi tak ciah tuate pawl khawng zong i theih mahmah ding kisam, i tel mahmah ding kisam. In i seppih ding hong lang pangpangte sangin ah i sepkhop theih ding teamwork tua pen thupi mahmah. Tua ciah tua teamwork ah i hih khop theih dingte mah pen panmun i piak toh, i promote toh pen khantohna om zaw. Tua ahih tak ciangin ah ei tua democracy omsa le a ngahsa le ei i kalsuan a kibat theih lohnate mipi in i tel theih mahmah ding le kimakaih-nate ah bang le bang le ZPCC bang zong kigen siasia. Kei bang tuang kigen siasia hua lim khawng a tuamtuam a hong kibawlbawlsak khawng bang kei ka nuih a za lel ahi ve. Hong kilangpan mahmah le pen hong kiban lo ahihna pen tel mahmah lehang i van puak zang mahmah. Hong kilangpang, hong kigensia na om nak le pen hong kiban lo in ah, hong ban lo teng man hong gengen ahihna pen makai khempeuh in ah tel peuh lehang tua mun ah pen i van puak zang mahmah. Ahih manin ah tuni a makai gensiat a thuak mimal khat ciat pen a lungdamhuai mahmah ahih lam pen Zomite in ah i phawk thak ding kisamsa ing. Hua taka homeless lam ngei a inn zong a nei lo khutdawh ngente pen kuaman gen lo, kuaman gensia lo. Ahih manin ah makai gensiatna na thuak a leh nang pen tua hong gensiate in ah hong ban lo, tuate tungah i omna pen kitel peuh lehang puaknop mahmah hi cih tua zong i phawk thak dingin ah deih ka hih manin ah hong gen phapha hi. Tua ahih manin kipawlna, kuakua kipawlna, fundraising kipawlna khat hi leh a fundraising bek mah len in ah ei i panmun i hihna pen i tel mahmah ding kisam. Kipawlna sungah lai-at hi leh tua lai-at i panmun tua mawhpuak teng i zawh nak leh i tavuan a man. Chairman hi leh chairman mun i zawh mahmah ding kisam. Tua mah banga fundraising committee leh tua fundraising i hih leh a fund bek mah, a tua lai bek mah taito in a thu dangte tok nawinawi lo in ah a tua kipawlna dangte a taw dawtdawt lo in ah ei i sepna mun ah tangtakin ah citaktakin ah semto peuh lehang ni khat ni tak ciangin ah tuni a i panmun fundraising bek ahih leh zong citaktakin ah semto peuh lo, ni khat ni tak ciangin ah tuni a a panmun dang i ut mahmah mawtaw ut cih tak ciangin ah panmun mai neih tak ciang minam a dingin ah nasia takin kisem thei ahih manin ah tuni a tua mun panmun khat i deihna pen ei i sepsepna mun ah citaktakin ah semto peuh lehang ni khat ni tak ciangin ah ei zong tua mun ah hong kilamta sang to ding ahih manin ah ngaklah het lo a tulai khangthakte in ah ngaklah het lo in ah i kalsuannate citaktakin ah i septo ding tua hong hanthawn beng hi. Nakpi takin lungdam hi. Lungdam hi. Pu Hau Mung, hih lai-ah comment hong sim nuam ing in ah dotna zong om in ah Zomi ahi lo Chin a kici zaw deuh ahi CNA, CNF bu lamte khat ZRA le EC hong ki-ap ah a cih pen lungmuanhuai mah diam, na muhna hong gen o Pu Mung ci ei, tua gen dih o. A kikhah kik pen ci nei a tua, sorry. CNF makaite san khat maw? Hi ei. In tua a man mai hiam a hong ci hi ei. Tua pen amah Dong o. Tua vaite bel, ei bang a gal sungah, a galkap sungah kiom ngei lo ahih manin ah, i makaiten tuate pawl bel tel mahmah dingin lamen ing ei. In hih tawh kisai in bel mi muanhuai ai kei leh hong kisurrender taktak mah hi cih ken hong gen nuam ing. A hang pen tua mah tawh kizui in ah amau i sung thu khempeuh zong kitel maw, kidong. Bek tham lo in ah galte ahi hang kisurrender ahih manin ah kithat lo. In a hun a cin takte kikhah kik hi in ah, hih pen a man mah hi. Tua bek tham lo in ama thugenna, ama i data le EC tawh thu kidotna na leng maw, Facebook ahi zongin ah online social media hong kikhah mang khin ta hi ei maw. Tua pen a kician sure a nei mata ci ni, evidence a om mahmah hi bilbel ei. Ci hong gen nuam ing ei. Tua hi teh dena na genna tawh kizui in ah hih lai-ah Sian Cin Hat zaw in ah Zogam phuh khit cianga kiteel ding hi lo maw Pu Hau Mung ci ei, hi mah lo dia mata. Makai maw, tua me tawte maw. He, en i deih i ngah khit tak ciang, democracy ei le ei ki-ukna i ngah, tua khempeuh i ngah khit tak cianga pen mipi in ah makai ding teel ding hong hi to pan ahi ve. Tu laitaka te pen makai me tawh kiteel cih peuhmah, ZFU sungah la om kei, NUG sungah la om kei, CNF sungah la, kuakua sungah a om hi peuhmah lo. Tuate pen khangthakte i tel mahmah ding thupi sa ing. I tel ei, Pu Hau Mung. Mang Vual Nam in ah ZPCC om lo hileh Burma Zomite CC khut sung tung khin ta ding hi hang. ZPCC Topa in thupha hong phungcingsak ta hen ci ei. A tua lian hi ven nung CNF te na statement a thohna khat ah zong a nuai-ah ZPCC thu mah zong na at in ah, amau a diak in ah India government khawng a te a theihpih ding a statement a thohna in amau i gen zel mah bangin ah ZRA le Eastern Command galkapte kap ding cin paulau napi in ah ZRA le Eastern Command hong kapkapna pen a dang hi loin ZPCC, ZRA le Eastern Command lauh citang lau ahih tak cianga Zo Chin State sungah hong lauh pen ahih tak ciang amau nawt citang nawt uh ahi ve. Ahi zongin ah ka gen thei mah bangin amau sungah hih US gamah amau i fundraising, amau i sum ngahna pen koi mun teng pan ngah cih pen kei bang tel mahmah ka hih manin, kei bang hih Pawite kiang khawng ah zong Pasian thu a gen zel hi in ah, khatvei bang ka omna lui Arizona Phoenix ah Pawite kiang ka thugenna, Pasian thu ka genna khat ah ka gen dinga zong ka ngaihsut khol hi kei in ah, Topa na gen dinga hong deihsak hi, hi lo dia. In ken bang na gen ka hiam cih leh, no pen tu laitakin ah Chin State sung lencip nuamin fund na ngah theih nading un ah fund nakpi tan ngah zong ngah takpi in na sawma khat khawng uh tawh tua teng khawng pia to in tua teng tawh thau lei in ah na kalsuanna uh pen khial mahmah uh teh. Tua sawma khat khawng tawh, sawma khat khawng zanga thau lei-ah na hih uh pen tuate tawh pen gam kem zo peuhmah lo ding na hih man un ah paikhial mahmah uh teh. Ko Zomite ciangin ah ka mission uh pen sang mahmah in hih lukhu khu lutuamte kiang khawngah a sum a pai bek tham a mi ngiat in zong pai ziahziah ta hi ung. In Pasian thu ngiat a pen hong ban het lo na hih man un ah ni khat ni tak ciang ah no i tua tan na teel uh thau tawh, thau muk tawh gam no sawmna uh pen khial mahmah na hih man ni khat ni tak ciangin ah gualzawhna ngah peuhmah lo ding hi uh teh ci-a kei bang hangsan taka a biakinn sungah ka gen hi in ah. Hong lau pen ahih man ah amau hong nawknawk hi zaw hi maw? Tua a tom in ah lungdam hi. Comment hong simsuk lai ning in ah hih lai-ah Sang Hang Kim Hau Zel in ah ZPCC Topan Zogam le Zomite a dia nasepna uh hong vualzawh in hong lamzangsak zel hen. Amen. Lungdam ei. In tua khit ciang a nuai-ah Samuel Sianuampa maw? Sianuampa in ah san khat hi kei, bawk khat hi zaw in thei ing ci. Hi mai, tua khat hi mai, ken a khial hi zaw mah ing ei. Aksi khat. Tua khat hi leh kilawm zaw mai. Tua hi leh hih lai-ah khat om lai in ah CNA te en i gamah thu neihsak suak ing maw, ei Zomite kipan lo ding i hiam? Thungetna hileh khut le khe hileh kipat kul lo hiam ci ei. Dawng diu. Tuang hi ei, Tuang tung panin ah dotna hi ei. Lungdam ei Tuang, hihte a kipanpan mah hi in a beisa hun in ah ei thahat lua nai lo ahih manin ah defend maw, kidalna ciang tawh kikalsuan in, tun pen defend ciang hi nawn lo in ah en a va kikap hi ta. In hihte pen amau tuaitakin ah Zomite sungah hon khat na zo in, pawl khat na zo in ah galkap mangpa in ah online ah a gen theih mah bangin a gen ngei khat, amau guak hong lut zo het lo in ah amau a panpih a uino khawi Zomite sungah pawl khat tawh hong kuan den, tuate lo tawh amau guak kuan ngam lo. Tua mana galkap mangte bangin ah na a sak mahmah pen kikap sima amau a Zomi teng mah, amau nungzui Zomi teng mah masasak in ah i kikap tak ciangin i kap loh phamawh a, tua bang kikap simin a si pen, a CNF min pua sungah a site pen Zomi tampi tak kihel den ahih man tua pen i galkap mangte in ah khasiat huaisam, khasia mahmah, nasa mahmah, puak haksa mahmah uh. In tu laitakin ah amau a mi zong tam, neih le sum le pai zong hau ahih mana Tungzang khawng, Tuithang khawng ah Phaiza khawi zong in ah hong om kawikawi hi in, hihte in pen hong om suak zo ding hi peuhmah lo. Nidang khatvei gen khin a, hih US tangthu ken research bawl ngei in ah, England te in ah British ten thek lai in, a uk lai in ah, British te pen galkap la tam, a thau la hoih in, tua hun lai in ah George Washington makai in, ei US te man, ei mahmah in makai ni in ah, ei mahmah in ah lawlai lak sawm ni, deihtakin galkap mah hih to ni in ah ci-in hong kipan in, bangmah zong nei lo, thau zong nei lo in, a hong kipan toto, hong kikap toto in ah, a sawtna tak ciangin ah a US mite in ah a British galkapte thanak piak mahmah tung lama, ahi zong kikapkap, kikapkap in tampi tak a US mi, gam mi tampi tak hong sih tak ciangin mipi lungsim pen hong kilah in ah, minam itna, gam itna hong nei in, tua pana pen tampi tak sih, a cih sih tak ciangin thang la san in ah, Tita thang lan tua pana George Washington in hong makaih in, tua tungtawn a hong gualzo in ah British te a hawlkhia zo ahi ve. Tua mah tawh kibangin i Zogam zong tu laitakin ah en a vek control zo nai lo hi mah ta se lehang, hihte pen a hun a tom le a sau bek hong hi ding a, ni khat ni tak ciang i huang sung, i gam, i huang sung, eimau huang sung pen ei mahmah in a uk ding, ei mahmah in ah a control zo ding i hihna pen a sawt le a hun tom le a hun sau bek hi ziau in ah, ni khat ni tak ciang i khut sung mah a tung lo, a tun lo a phamawh dinmun hong tung hamtang ding hi cih maw, ken hong gen thei ngei le lungdam ei, lawmtuang. Lungdam ei, Pu Ang Mung, nong dawnsak kician ei. Tua hi na, dena na gente sungah ken tawm kong dot nop a, a diakin ah Zomi sungah kuakua committee, fundraising committee pen bel kithahat khol lo ci ni, siang gen mahmah le. I goal bangzah cih pen mipi in zong i theih hi na. Hiang i lunggulh ta le i goal pen a kingah zo om khol lo. Hi in tua hi na, bang hiam cih leh mi pawlkhat in fundraising committee phoih in ah, tua pen organization khat tawh kalsuanpih nuam pahpah. Dena na genna sungah fundraising i hih leh, fund zong i hih leh, fund zong ding in ah, tua khit teh huhna, panpihna, tuate a di, koi a di cih gawngsen, ahih kei leh thulu nei a fund kizong hi in ah, tua i ngah khempeuh a thulu om bangin a zangsuk, zeksuk ziau in ah, tua teng tawh man leh ahi ding hi. A hiang en committee khat peuhpeuh phoih in ah, tua khit teh committee i tawh a kisai lopi organization dan mah, kipawlnapi dan khat mah a politics ahih kei leh nainganzi mah kimawlto sawm pahpah in, tua pen na bangci mu ei? Tua khat hong gen cian lai diu. Ahi mah ding hiam? Fundraising kha nga kha guk time ahih kei leh limit tawh a kiphoih khat pen tua dan mah a sem thei ziauziau ding a hiam? Politic khawng nainganzi khawng a kimawlto suak thei mah ding hiam? Party khawng a kipan in ah cih khawng e, na ngaihsutna gen pongpong dih uh. Lungdam ei, tua vai zong nidang khatvei gen ngei mai ngei. Kuku Ci a ki-interview na aman a gen khat bang hiam cih leh, tu laitaka NUG te in ah khangthak Generation Z te i cih bangbang a man uh pen a khelh napi uh hi ci ahi ve. In cihnopna Kawlgam buaina ah tua dana a thangpaite in thautawi in tua thangpaite i tua khangno tampi tak i deihna banga NUG te a kalsuan tak ciangin ah fail hong kiasuk. Tuni donga awng mian muh gualzawhna ngah lo. Tua mah banga tua dana ei dena ka gen i panmun khat fundraising le fundraising bek mah hih dingin ci taktaka sem ding ka cihna tungtawna ei panmun lopi a dang a dang khawng sawk mang sem mang nuam cih pen hih politic tawh kisai a tel het lo, kipawlna paizia pen a tel het lo ahihna pen nambat khat kitel. Kipawlna paizia thei vet lo. Nambat nihna ah gamvai politic tel vet lo. Tua mana tua banga ahi gawp hi na, tuate pen tui takhan dana, tui khang dana hong hi ziau dingin, tawm khang to dingin ah tua pan hong kiasuk ding hi lel. In tua bang kalsuanna, ei mun lopi khawnga hih gawp cih kalsuanna pen i kah, i santo vat hun hong om sam in cin, ahi zong tuate pen GC khan lo. GC khan ngei lo, na en ngingei lehang tua bang limlim kipawlnate pen hong sawt het lo ding. Tua mana pawlkhat bangin ah galkapten galkap kei, panpih tak kei ci kei bang hong kidong mun pawlkhat. ZRA Central Command in ah galkap lo ahih manin ah panpih tak lo hi ci. Tua ahih leh a kikap ciang, tuate en ngingei kai vek ken, a kikap ciang e, fan zong tuan lo, panpih tuan lo. In denan Pu Thawng Zam na gen ZPCC Fundraising Committee in ah live i khahto pen ni 200 val tuni ciang. Nungkum March kha panin ah CNF te hong lutsuk, Mualduam ah hong lutsuk a kipanin ah ZPCC in ah nisim a live kikhahto. I hun zong a ngah pen kihet lo ahi ve. Nisim a kisem toto in. Tua lai tua kipanin tuni ciang ke toto tak ciang vei mahmah kisa pawlkhat, fundraising committee pawlkhat bang pen fan zong peuhmah het lo ahi ve. Cih bangin a sep uh leh pia ding a cici, a kap uh leh huh ding, a kap kei leh huh lo ding a cicite bang zong a gal a kap hangin ah zong sa peuhmah keng kei bang maw. Tua i tak ciangin ah bang le bang le dena nong dotna tungtawnin ah nambat khat kipawlna paizia thei lo. Nambat nih gamvai thei vet lo. Amau a vei zong hi lo in ah min deihte hi cih ken tua teng dawng thei ngei le a kician hiam aw? Kician ei, thupi ei. In hih lai-ah Zingsol in ah nungkik zelzel pen supporter-te thanemna hi, thanemsak hi ci. Hih tawh kisai in ah na dawn nop a mia? Om mai, lungdam ei, nungkik. Zingsol nungkik cih tak ciangin ah galkapte zo hi tuni ciang galkapte le mual, minam thautawite, Sian, Kayen, Kaya, tampi tak ci ni. A kikap uh tak ciangin ah mualtung mi thautawite a that zawk le galkapte nauhsoh. Galkapte a that zawk le mualtung mi thautawite nauhsoh. Tua mana dena Kuku Ci gen mah tawm gen kik leng. Kuku Ci in ah a ki-interview na khat ah bang gen hiam cih leh, tu laitaka ci ahi ve. Mualtung mi thautawi, Hua Sian gam khawnga TNLA te, MNDAA te zongin, KNU te zongin ama cihna pen tua laitakin ah 10-27 a khauh pai laitak hi-in MNDAA te, TNLA te na a gam uh tampi la to, tua laitak liana interview na a gen hi-in Kuku Cin ah. Hih mualtung mi thautawite le galkapte kikal a pen ahih leh a thahat zawzaw in ah mun luah to in a thanemte na a mun a nauh sohsoh hi lel hi, hihte pen pongman hi lel hi, ci-a man gen lel ai ve. In a thumuhna pen thupi sa mahmah hi. Tua mah banga ZRA Eastern Command pen nauhsoh, a nauhsoh tak ciangin ah kei bang zong kinakdot mahmah zel in ah, ken bang gen ka hiam cih leh, makaite in ah hih pen nawtsuak leng, nawtsuak leng mi tua zah tampi si ding. Tua sangin ah si lo dingin nauhsoh pak ding cih dan. Amau hih thu a tel, gam galvai a telte, makaite na tua vai tel lo mahmah in amau hoih zaw ding a cih mana a nauhsoh zel hi lel hi. Tua ahih manin ah ei buai luat dih kei ci-in ah kei bang na phi zel. Tua mah banga tua Falam kikapna banga pen PDF te, CB te bang zaval vei nauhsoh hi ci ai ve. Ka zakna. Tua mana hih galvai a pen a ci ni zui a nauhsoh zel, manawt zel ci hi lel. Tuate tawh pen buai dih peuhmah lo, pawlkhat hong ci thei mah, hong nakdot mahmah mah uh e in nungkik zel ahih manin ah supporter te tha nem hi ci. Supporter te hong gen beh ning. I panpih Eastern Command in ah a guallelh cianga ei pen a thanem dih tuan lo. A guallelh ah a gualzo zonga i minam galkapte i panpihna pen thanem zel, support nuam zel, support nuam lo zel cih bang lungsim tawh i neih leh support vet lo dih kei bang a ci lian hi. Tua bang lungsim na neih leh support vet ken. Ei pen i thanem ni, i thahat ni a a kikalsuan toto ding, ma a kinawt toto ding ahih manin ah hangsan takin hong gen ngam ing. Tua ahih tak cianga tua banga a hawm thawhthawh ding hi leh zong support lo ding, zong gengen se lo ding. Hih a ki-support laitaka a support te zong thanem nang gengen se lo ding. In ei a pen dena ka gen mah bangin ah kum khat kum nih te ding hi lo a, sau veipi i maban om lai ahih manin ah lungke lo takin ah kalsuan to ni cih maw, hong sau pian ei tua. Lungdam ei. Hih lai question khat om lai in ah, tu lai, hih lai ah Sia Nuam pa mah hi in ah, Sia Nuam pa in ah maw. In tu lai thuthang ah mipi lauthawngna khat, US in AA le CNF te galvan huh ding ci om ven, ZPCC in huh takpi in i um hiam ci. Ken kong dawng dia. Aw, dawng ve. In hih thu pen a tunga kipan ci ni, social media ang dawka kipan, ZPCC makaiten zong gen in ah, Zomi i mipilten zong amau i muhna gen maw, amau i muhna ang gen sawn hi ning in ah, i makaiten bel um taktak zo kei uh. In hih America in Kawlgam khawng tua sungah hih Tayenta thautawi nengneng khawng pen tua bangin ah hong huh di, hong panpih di pen lametna piang thei, piang lo thei bel hi sam in ah um pha kei, um kei zaw uh. In ah thu khat ah Bangladesh tawna nasem di. Hi in ah Bangladesh te tung pana huhna pia di cih a thuging dan hi in ah. Tua pen ZPCC makai lamte bangin bel 100% ahi lian luang 75% bang bel a um lo zaw uh hi maw. Ci ciang ken hong dawng ning in ah, na dawn nop pah mah leh bel a po. Hei om nawn tuan kei a, nunga US a a ulian khat uh, galkap lam ulian khat Bangladesh a paina, a pai khit tak ciang thuging hi in maw. Ina Bangladesh ten zong kumpi kician zong tua tak bel a nei hi lo ai ve. Hih lai-ah khat om lai in ah, DD Piang Nau Tum. Ina, tuhun a EC supporter te zong i kinialnial theih thu khat pen Zogam ci paisuak ding maw, Zo minam ci a paisuak ding maw cih hi in. Hih tununga a diakdiakin a ZRO President Pu i thugenna na na ngai leu cin hih tawh kisai in a kician mahmah ama i muhna maw. Zomi people, Zomi land cihte maw, Zomi le Zogam, Zovak, Zomi land cihte pawl hi in a tununga a thugensa thute na na ngai kik vo cih tua khat hong gen nuam ing ei. Ci ni ei, lungdam ei le guai, tuni thang pia kuamah peuh view bang hong kahkah kei in a ko bel nuam sasa le lungin maw. Hi dan a, mipi tawh holim khop pen a nuam hi ei. In na na share nai lote na na share sak un la. A media te uh hong hang gawp ta in a tua zang ci mai nung in a. Zinglam ciangin ang viral kha thei lai vak uh in a kai ci ua le tua uh nung tawh hoih kei in a thu ka man kei ua le ko zong. Tua kha, tua kha di Pu Hau Mung nang hun zawh lungdam kohna hong nei o le. Aw. Topa lungdam ung. ZPCC fundraising min tawh live khah zelin tuni ciang haksatna om lo hi lo in ah, tua haksatna panin ah Topa nangma ompihna ngah zelin tuni ciang a zom paisuak thei ka min ah lungdam in ah na min siangtho kong phat uh hi. Topa, hih ka neih uh fundraising hangin ah ka minam galkap uh ZRA Command te huh zo in, huh zo tawntungin, ka minam galkapte uh nek ding dawn dingte, a kitangsam vanzat dingte lei zo in ah, ka lunggulhna, ka lungtupna uh a om mah bangin ah, ka lampi uh sau mahmah lai ahih manin, tuate kikalah mihing ka hih manun ah Topa thanem thei zel ung. Himah ta se leh ka thanem pen laitak un ah zong Topa nangman ah tha hong pia in ah, ka Zogam galkapte uh cidam ludam in ah, a maban uh Topa kalsuan tawntung thei in leh, ko ZPCC ahi zongin ah, fundraising te ahi zongin ah, lungkia het lo in ah Topa ka mabante uh a zom paisuak thei dingin ah hangsan takin mah a nawt zo dingin a lamdang thupha hong pia lai ta in. Topa, thungetna tawh ahi zong, sum le pai tawh ahi zong hong huh, hong panpih na ta mimal khat ciat tungah amaute lunggulhna sangin ah, a lamet zawh lo thupha namcinte tawh Topa nangman na tuam inla, thupha na pia inla, a lamdang in ah Topa, hih ka kalsuannate uh, ZPCC fundraising kalsuanna, live khahnate hangin ah, ka Zo mipih khempeuh kipumkhatna nei in ah, na sem khawm a, gualzawhna ka ngah dong uh khut kilen khawm in ah, ka hih zawh nading un ah Topa nangman thupha hong pia ta in. Topa, tuni ciang nong cing nong kepnate hangin ah lungdam in leh, mailam ah Topa ka neih lai ding hunte khempeuh ah zong nangmah kiang pan hong pai thuphate ngah in ah Topa nangmah i hopihnate ngah tawntung a, nangmah hehpihnate ngah tawntung in ah, nangmah ompihnate ngah nong kalsuanpih tawntung ding lunggulh in, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min tawh thu kong ngen in, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah i guai, tuni hong etsak thangpia a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam. Ko Pu Hau Mung tawh bel nuamsa mahmah lai ung in ah, ahi zongin ah ka media makaite un ah hun ta hi, khuazan ta hi hong ci lian ahih ciang makaite thu a kimang hi ta ngial ei. Tua mah bangin ah Zomi sungah i makaite thuman siam in ah, a kimang diamdiam, thuman a kisin thei Zomite Topa nong hisak ngiat ta hen uh. Sun pha, zing pha, nitak pha, zan pha, Topa thupha, bye bye.